Iya, kok ramai itu sekarang. AKP jam 10. Kurang turut yo tutor. Aduan ini mana-mana seperti. Oh, ya udahlah. Ini lebih nyaman di mana? Sini lebih nyaman. Ah iya, Mak. Enggak. Aja satu ya. Itu apa ini apa? Selamat hari Minggu Madihita Saluhuna. Selamat hari Minggu Matutu. Guarni Minggu Tasadarion, Ima Minggu
pasapulu toluon dung Trinitatis. Manang hasi torusada ni debata. Topik togu di bagasan Tuhani. Marede mahita. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Di alo de bata do akana jukat roha, alay di lehot do asini rohana tu akana serep marroha. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatudusan, na sokal jalana bonar, di alohodo na gijang maroha, jala di patibohodo na serep maroha, alani i hupangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alay togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami, di adopan ni halak saluhut.
alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredesian buku 730 sada. Tatangi homa patik ni dibata di mingguon, ima sian patik parjolo dohot lapatanna, audo jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahedomu debatam, dia do lapatan nii odo, ikon ubia rohata jala humolong, jala upos mida debata, asamida nasana adong, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari de mahita.
Rakopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroha midahami. Dibaheni sai se sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati gora na pinatupani anakmu do nahu pasangapok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo tu hasasaan ni dosa, musa pe akadolok jala humuttal akarubian, alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat syakko, jala pada ni hadami aku nasotupa humordit ni na Jehovah si asiho, hasangapo madidebata na digijang. Amin. Mari demahita. Tatangi homa hatani dibata, turpuk epistel di hari mingguan, iman nani enet sian pesalmen, bindu 34, memuka sian ayat 10 sahatu ayat 20, tajahama mersikat soring. Sai manatap do mata ni Jehovah tu akka partigor, jala pinggolna tu angguk nasida. Mangangguhi do aka partigor, gabe ditangi ho Jehovah do, jala dipalua nasida, sian hagogotan nasida sudena. Lanpe parnihapan ni partigor, alai dipalua Jehovah do ibana sian sudenai.
Ditobus Jahoba dohosani akan aposona, jaladang marutang sogot sudena marhaposan tu ibana, ima sahakna. Martua doakan atumangihon hatani debata, jalan nau piopsa. Amin. Mari dema hitamuse. Tahatidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata saha porsiaon, di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsia, di debata Jahoba, ido ama pargogo na sotudusan, na tumapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Purbadia, andorang suhabubuan, ido tuhata na tumao na pernit, di pauman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banwatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgu, lahudu tu siamuni di bata Jahoba, amanai pargogo na soto dusani, disima ibana pay mamulak sugot tutanoon mangungi ala na mangulu dohot na mate au porsia dito di Porbadia jaladang adong sada uria na badia uria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dia sisani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sugot daging halak naung mate dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabegema kor ina parari Kamis diuduti kor ama.
Titing namasa di Huriata di Mingguon tanggal 25 Agustus 2024. Naparjolo padidion nabadia dohot makatidakon haporsiaon khusus. Sadarion Minggu 25 Agustus 2024 di Parmingguon pukul 10 luip patupaon ni Huriado padidion nabadia manang nama godang dohot makatidakon haporsiaon khusus torop nasida tulu halak dua bawa sadaburu. Titing napaduahon partangyangan wik hari Selasa 27 Agustus 2024 patupaon ni Huriata do partangyangan wik mulai sian wik sada 1 wik 12 di gerejaon dohot live streaming masuk pukul 10 siawip nama jabui ima ruas wik walu asa romahita manginang madohoti partangyangan ini. Napatuluhon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan ma ditangyang ta akar ruas ni Huria na di bagasa persahiton songon naung tersurat di tik-tik ta. Penting napaupaton targuru malua tahun ajaran 2024-2025. Hari Minggu tanggal 1 September 2024 patupaon ni Huriado pertemuan perjolo parguru malua rap dohot matoras masuk pukul 10 patwip maringanan di gereja. Boa-boa Hobartu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasa bema peliat tau tu Huria manang tu situaya wik tabi. Titing pa onopon panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon hut HKBP Cibubur napa 45 tahun 2024. Hari Rabu 22 Agustus 2024 patupaodo rapot koordinator panitia masuk pukul 10 siawip maringana di konsistori. Laos titingomma nagabe udangat tusude koordinator asareta madohoti rapoti. Hari Minggu tanggal 1 September 2024 dung sidung parmingguan pukul 10 wib patupaon ni panitia do pasahaton lukisan dohot karikatur turuas naung mamesan maringanan di garejaon. Daftar goar ni ruas naung pasahaton spontanitas persembahan kasih lukisan 3D ulaun nabadia dohot lukisan karikatur boima tazaha di tik-tik tak. Titing napa pituhon ruas namoding nunga maruju ngolu ruas ni Huriata ima bomer marualam tua pasaribu manang amani Farel umur 40 tahun hina baluhon ni inang enni en borusilaban inganan nasida di jalan Kumis Kucing sada KPAD Cibubur manang wikwalu moding na di hari Sabtu 24 Agustus 2024 Tudean di hari Senin 26 Agustus 2024 saderion laos di patupa Huria do parmingguan di bagas nasida masuk pukul sia 30 wib. Acara parningotan ruas ni Huria namoding asa jongjong mahita sudena. Ujung perdalanan ni ngulu ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe disadatiki tongdo songon nasida iko moding alani totong mahita marpakrimon na mangulu saleleng di Portibion jala saibu hobas manang sadihari pe hita laho manadikko tanon taingo ma hatani tuhata di pangukapon saplopat ayat 10 be martua ma kana mate di bagasa Tuhani
olat nyon tutu di dokter di masohok manasida siap paru kilon nasida ay namangihub matus nasida ni ulani nasidai tabuan masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata naung jumulo modingi asang giap matuhatta na mga puli nasida alani martangyang mahita di bagasar rohat tabi. Amen, mari dimahita. Songonima titing dipingguta sadarion, akatiting namangihuti buy matazaha nadong di warta jemaat Horas. Tabegema kor sian wik tolu manguduti wik opat.
Marede mahita, laus tapapunguma pelean sada A sada B. Dia
dameni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata di mingguta sadarion minggu pasapulutoluhon dung trinitatis imana tarsura di buku Efesus biduonom mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 20 Efesus onom ayat 10 sahatu 20 tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi dukoni gade togu marohamuna di bagasat Tuhani doho di bagasan hagogon na togui solukok kamu mapakea sinjata na siya debata asa taralohamu uti-utian ni sibolisi ay dada marukil hita mangalomudar doho sibuk akka harajaodo akka parhuaso akka sigonggom hasiangak kaholomonon akka todi hajahaton na digijangi dibaini jalohamu mapakea sinjata na siya debata asa terbaik kamu mangalo diari na jahati jalahot jongjong dung dipatuduk kamu sasude atong jongjong mahamu marhohoson hasitonga digoting muna akan naung manoluk ko baju-baju pertahanan ima hati goran marsipatu mapak muna lau makaringgaso barita nauli pardameani aku misudenai jalo hamu malobu-lobu haporsiaoni hai topak kamu do marhitesiani sude subia api ni parjahati jakko kamu ma nang tahuluk haluaon dohot podang itodi ima hatani debata martangi yang mahamu mardonga sadok pangidoan dohot elehelek di bagasat todi manak sadi haripe huhu dungo jala jugul toktong tu mangyako saluhut akan abadia nang aupe asa dibuka pamangaku madog si dohonokku lau pabotohok kahomion ni barita nauli mardongan hiras niroha ai tusido disuruau natarrateon asa marhiras niroha audisi makatahosa songon natama ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hata narak marpungu di minggu tasadarion parjolo sahali turpuk taon oma surat ni Apostel Paulus manajolo manurat surat Efesus jala semula surah Efesus khusus ditujuhon holat tuhuria Efesusian sasitonga si Paulus dona parjolo sahali papungu-pungu jolma sada dua halak asadong nada beruas ni huria di Efesus Apostel Paulus dona parjolo sahali pajongjong huria Kristen di Efesus tutudang lelek si Paulus di Efesus ala tongo di bagasa pangaleleo do si Paulus
Hato bo ditinggal ho si Paulus Efesus pitor pinda ibana tu Pilippi. Sia Pilippi maibana muse dibuan tu penjara Rom. Jadi hamu akamanginang ditikin nama nongo surato si Paulus tongod di huria Pilippi masih Paulus. Tongod di penjara Roma masih Paulus. Jala songon nataboto penjara Rom nama menjara ho si Paulus penjara di bawah tanah. Sudedo sata di daging si Pauluson diratte doho gomos jala dikawal tentara nagudangan. Di situasi na di penjarai masih Paulus sahat berita tu si pareon ni si Paulus marukil nuaing huria Efesus. Hola di bege si Paulus marukil huria Efesus pitor marsak si Paulus. Buasa marsak si Paulus dingo-tingo si Paulus lo janay na jolo papungu-pungu jolmay pajongjok huriay di Efesus hape nuaing marukil huriay Efesus buasa marukil nasida adong opak bagia bolon arsa parukilon nanyadopan ni huriay Efesus parjolo sahali marukil huriay Efesus alani pamareta Romawi dang lomorohani pamareta Romawi jong huria Kristen di Efesus. Alani berusaha do pamareta Romawi mangalele, mabunuh, manakup, pamatehon, nasa jolma, na masuk gabi halak Kristen. Na paduahon imasian agama Yahudi. Dang lomorohani halak Yahudi, adok kalak Yahudi masuk gabi halak Kristen. Alani songo kejami pamareta Romawi, songo nido parugamu Yahudi, mangalele, mabunuh, manakup, pamatehon, nasa halak Yahudi, na masuk gabi halak Kristen. Na patoluhon, ima siap parpoda haliduon, ido pe mulai jongjok kuriay, oti gope nasida, suaong gope hapor seon nasida, alay say pitoradong, nama mel-melhon, hapor seon ni huriay, jala na paopaton, mangoludon wai kuriay Efesuson di tonga-tonga ni masyarakat na gudang hagulapon lapatan na luat si pelebe gudope Efesuson godang akadebata gana-ganan gudang akasisobaon gudang akahuaso-huaso hahulomon masa di tonga-tonga ni Efesus jala hati hai Efesus ma apalah sabungan pusat ni pardebatabel di Portibion. Alanya kamasala tantanganon godang goruas ni huriay na gabi madeli. Ay diado. Lam Kriste kita bagabi mangado piarsak parukilon. Lam Kriste kita dilele ditakop kita. Ujung gabi adong gode baruas ni huriaon na gabi madeli, na gabi naik murtad, na yang gabi berali agama dohot akan asingi. Di situasi na songoni mahuria Efesus, ditongo si Paulus surato paingoton huria Efesus. Jadi hudok nak kinakamanginang dirate do sudah daging ni si Paulus ron. Jadi tabereng na belgani holongi rohani si Paulus tu huria Efesus. Itaw ni bana sude naborati na hatiti mabay surat tabaya kejohola diangkat tangan nai bamerdiring-diring masudia karateo nati akamang sude ditaw si Paulus hola pasahat totonana nasehatna tuhuria Efesus natongon waing marukil mangadopi arsak parukilon dia mahatani si Paulus tuhuria Efesus parjolo sahali dipangindo si Paulus asa togu mahuriai di bagasat Tuhani togu na marlapatan buat hot unang meoleon alai hok manasida porsea tu debata sahalina sida halak Kristen terus manasida halak Kristen odona parjulu sahali nanang dohonon itu hatta tu hita di huriana pala di bagasat tikion songok kuria Efesusi do hita gudang masalah gudang tantangan gudang akan mersogoni roha tu hita halak Kristen alanina parjolo sahali dipangido si Paulus asa hot asa togu mahapor syauta asa marsihoho mahita di bagasan goar ni tu hata dak tikina besonari mamikirin naik pidagama
Daktikina be sonari na ngula musetu agama si pili beguna parjolo. Sahali hita halak Kristen, terus mahita halak Kristen. Unang beta pikiri, naik pidagama, naik murtad, naik ngula musetu agama parjolo. Alai ho mahita, marsi ho mahitaon di bagasang guari Tuhani. Unang mahola di hata hita halak Kristen. Setiap minggu lo tahatidak ko na au porsea. Alai dalam kenyataan. Moloro arsak baru kiloni, jok dohita, dang betul-betul porsea tu Tuhani. Jok dohita, gadi maninggal hot Tuhani. Alanina parjolo sahali dipangido Tuhata marhite si Paulus, tuhuria Efesus, dohot Tuhita di mingguta sadarion. Ho mahita, marsi hoho di bagasat Tuhani. Manang ahapya ka masalah. Manang dia pihak katangtangan, manang nadi lili portibio pehita, manang nadi hasogo ho portibio pehita, ho mahita toktong, maka porsia itu hatta, ho mahita toktong, mamuji pasanga potu hatta, unang be munggil-unggil ha porsia otta, unang be alak soalak kita, mamuji pasanga potuhani, alai ho mahita, mulai sonari, sahat wakatik kinanengro. Napadua ho dirok si Paulus, soluk ko kamuma pakaian senjata nasia debata aha senjatata hatani Tuhan ido senjatata dangadong senjatata nasi dangadong pistolta dangadong gogota dangadong rabas-rabasta alai senjatata na ubalga ima hatani debata do bainota mangalo sudia kana marsugo ni rohatu hitai hatani debataro nagabe center nagabe patujolo nagabe si tuanota tu akatik kinanengro alani asabui hita mamakke senjata mamakke pahean nasia debatai imahatana ikoringas do hitaon tumangihon mabigi hatani itu hata di dia hita mabigi boy mabigi hatani debata ima marhite na madohoti akapar mingguan ima marhite na madohoti akapar tanyangan na pinatupan ni huriata ima marhite akai de puji-pujian kor na pinatubege honya kadongata di sido hita mabigi hatani debata ido bohalta ido mangabai hatani debata naumia di bagasan goluta asaita baen madopang mangalo akamusu namar sogo ni rohatu hitai ala di ringgas mahitaon manangi hokatan itu hatta ringgas mahitaon majaha hatani debata unang mahola pananginangi hita ala idohu mahita mangula hokatan itu hani tu akatikinanengro molo sogo perohani portibiot tu hita molo sai berusaha pe portibion naing mangitopi hak Kristenon ni sia portibion alai molo tok tonggo hita sada masih haholonga kita marpikir rohala mangalili hita alai molo masih waleheng ngabedo hita masih buan nataboto bedo hita murado hita lilion ni musui alani iko sadaro hita lumubi mamuji pasanga potu hata tu akatikinanengro unang masih hata-hata kita hobartu statistik ni negara Indonesia 10% paru gamo di Indonesia 10% do hita ipeda kolak kita Kristen na 10 ngai si agama Buddha permalim do hotaka agama nasing lapatan nautik go hape hita halak Kristen otik go hita alanu ngautik kita kucita bamerseda na hita bamolo martopak jo kadongata nasing ibaw nakpola tapa ururu nasida marsada mahita lumubi mamuji pasanga putu hata unang masih hata-hatan ido gugutta molo sada hita marpikir halak lau mangalili hita alai molo masiwa nataboto bedo hita masiwa kelompok ngabi murado hita lilioni halak alania samangolu suan hatani dewata di ngoluta sada hita nang mamuji tu hata sada hita maduhoti akapar mingguan pertanyangan naik patu pau ni hudiat tetua katikinanengro na patoluhon dada marukil hita mangalo mudar dohot sibu dang jolma natalo di ngolutta di portibion alai didok nakki diturpuk tau dia 12 akka harajaudo akka parhuaso si gonggom hagulumon todi hajahaton ido musut telau balga setiap saat musuh tahu mangitipi-tipita naing godutonna
baik di mall, baik di pasar, baik di akainganan nasing, setiap saat do musuh tahun hahulumonon mangitipit-tipita naik pada luhuk kita. Alani di setiap saat di tahun ikon berjaga-jaga, ikon waspada hita si hutot tuhata. Unak talia kesempatan nanggop 1% maka posi nasing. Alay ko torusita porsia hola tuhata. Di sudainganan, di jabuta, di alamata, di hutata, torus do mangitipitip akamu sutaon naeng mabudut kita. Alani ko setiap saat kita, iko sadar kita, lumubi mamuji pasangapon ibana. Napa 10 ayat 14 di patorang di turpuk taon ragam yak kamusu, ragam yak kasenjata na naeng bainota mangalo akamusutay. Disuruh si Paulus lo hita iko marporang, dakso hita, unang gabi martawuni hita, unang gabi lari hita, unang gabi naik pidagama hita. Alay disuruh lo hita marporang mangalo akamusutay. Dilo di turpuk taon nakin atong jongjong mahamu, jongjong na marlapatan baik ko barani do hita. Unang gabi pengecut, unang gabi martabuni hita, unang gabi manamak-namak, molo sogoro kanya halahat tu hita, unang gabi maile hita patuloh dirita songon halak Kristen. Molo mangak kita di rumah makan, ala tabereng lewat adong martujuk-tujuk, unang gabi, no ngamen may. Unang may biar hita makatidak ko tuhatay. Alay di pangilo hita, asa toktong mahita jongjong. Tapatuduhon dirita, tapatuduhon identitas ta songon halak Kriste kita, si hutot tuhata. Unang mapasamak-samak ko kita. Tikimasa na masay di tonga-tonga ni huriat na jului, parbeda di HKBP, gudang guruas ni HKBP, dang barani madok, ayahado gariza muna, katulik gautorin na. Ay dang binoto isinayla bunga tiyak kamanginang, Pentakosta roin na. Dang idok ko dangong na barani madok, HKBP doaw. HKBP na dia mahang narbede-bede sotungin nate. Jadi jok do hita halak Kristen manabuni ho manipanak ka identitas ta. Alain waing dipangido tahatidak ko Tuhan idingoluta. Jongjong barani hita makatidakon. Ise hita di hadapan itu hata. Ise hita di hadapan yak kadongata. Unang manamak-namak kita. Bamulo mardonga kita doho parugamo nasing agama dua unak songoni. Alay ko barani hita madok. Manang di dia. Di sudenganan halak Kristen do identitas ta. Alani di pangido tu hita. Asa jongjong mahita. Lapatan na. Barani hita makatidakon. Ise dirita. Napatoluho di pangido. Asa marhohoson hasitongan. Jadi perlengkapan senjata ni tentara rohohos. Dang buabano ni tentara marporang ang godang hohos gotingnya. Hohos do inganan sakotan ni purang. Dohot akka piso dohot akka nasini. Molo marhohos sahala jolma hicaiba na marlujong. Alay sa tabi mo lo somarhoho sita sa tabi ulo do peu tate. Alani asa hobas sita. Ikom marhohos. Aha hohosta hohos hasitongani. Ikon hasitongan na naik si bueno tatulia portibion. Hohos sita siap sedia hita. Lumobi mamarita hobarita ni tuhata. Lapatan naik ko bueno tahasitongan itu dia portibion. Ikor ringgasita. Maka tidak mengkuari itu hata. Manangi dia hita maringanan. Manangi dia hita mula-ulaw. Aka jamita donggolut taon. Dia kana humaliak kita. Baik marhita kapakatayota. Ikut tanda hita halak Kristen. Baik marhita kaparekelta. Ikut tanda hita halak Kristen. Naing maniam marhita hita. Sahat ng barita nauli. Tua kadongata. Nasotaruli dope di hata ni debata. Alani tugas taro borhat. Di paborhat tita. Hohos mamake hohosta. Unak peu-peu hohostai. Lapatan na asa gugur hita. Asa kuat kita. Pasahat mamaritahon. Barita nitu hata sahat tulia portibion. Ido na paduahon. Sinjata na maciargadi hita. Tahatidak ko barita ni Tuhani sahat tujong iportibion. Asa taruli na sida. Unak kolak kita na dapotan. Di barita nauli. Na pinasahat ni Tuhani dingoluta. Napaopaton marsipatu mapa muna.
molonunga marsipatu tentara polisi badang arong besi habiaran alai molodang marsipatu ibana marporang bamabiar ibana sotuk tarsuga alai molonunga marsipatu ibana hubas maibana mangulak kaulaun nai lumobi lao mangalo kamusu songoni mahita halak Kristen ikom marsipatu mahita lapatan neko ringgas unang alak soalang unang tarok sugu mai alai setiap saat di sudinganan dilihat debata di hitatiki iko kobasi taon iko ringgas taon para rato barita haluaon sahat tujungi portibion napa limahon jalo hamuma lobu-lobu haporsiaon lobu-lobu inganan perisai oding-oding maradopon aka sumbia aka musu naro naing manebak kita lapatan naik kubainot taro oding-odikta asa unak kona tebak ni musuh kita iko bainot taro oding-odikta asa unak kona tebak kita aha oding-odikta dingoluta ima Tuhani mata bae di joluta hita ma di pudina Tuhani mata bae oding-odikta dingoluta asa unak kita hona di bae nak senjata na marsogoni rohat wita jalan na parpudi dipangido si Paulus tangyako kamu dipangido hita martangyang daksay holam marsipatu daksay holam marhos daksay holam martahuluk alay dipangido ikom martangyak kita buasay kom martangyak kita ala memang tangyang ido delata boy makatay marsaur dohot debata marhite tangyang gohita pasahato na kailihilik pangido at tatwado panidebata molodang martangyang behita dusun naso marhosa behita di ngolutta di hasyanganon tangyang ima napas kehidupan orang Kristen hola marhite tangyang gohita boy marhosa boy marnapas boy pasahaton akailihilik pangido at tatwado panidebata nak pelengkap aka senjatata alai dipangido do pehita asa martangyang kita mangido pangurupio sertu hata asa didongani diurupi Tuhani hita nuaeng omma hatani tuhat hita di minggu tasadarion hatani si Paulus na tuhe huriai pesuson laosodo hatani tuhat hita sahat tu sonari doson namar porang gohita di ngolutta di portibion sahat tu sonari na berjuang gohita di ngolutta di hasyanganon alani di namar porangi hita perlu adok senjata perlu adok ngaka perlengkapan naik ke sitio pota lau mangadopi lau madopang akamusi terlebih hatani dewata terlebih holong itu hata terlebih hatani dewata ikong gabi benota senjata na utama lau mangadopi akamusui alani borhak mahita lau pararato baritan itu hata borhak mahita marporang mangalo akamusu ni hak Kristenon marhite hatani debata do sibuanota dang atu-hatuk dang bambu runcing alai hatani debata do gugutta ido bohalta lau mangalo madopang akamusui di pasu-pasu di ramoti do tuhata mahita naktu akatikina nengro amen martangyang mahita ale tuhat debata amanami na marhabang sa di Banwagijang mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami marhiti hatam na pinasahan ni Apostel Paulus tuhuriai Pesus jalaido tuhakura jumihami nakatap tuhami huriam lungobi di minggu nami sadarion marhite hatami tuhat dipaingot tohami asa hot hami jongjong asa marhohos hami asa hupake hami Tuhan hona gabi paroding-odingan nami diragamnya ke masalah tantangan akamusu na huadopi hami di ngolu nami di hasyanganon suatu katami Tuhan tu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagabe gogo tuko sulu-sulu di hami lau mangruti ngolu-ngolu nami tu akatikina nangro nak tu akatikina nangro pe Tuhan tok tonggo pesi hol rohanami tok tong matu hapakulingi ngolu nami asa hatami Tuhan nagabe hadda ngabatabat di ngolu nami aso nang manibil hami siya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banwagijang di minggu nami sadariot Tuhan hubak kami tu adopamu akka pardalanan ningolu nami dohok keluarga nami asiro hat Tuhan iring-iring togu-togu akka pardalanan ni keluarga nami be padawa karsak padawa bataba padawa parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhana kapasu-pasu silas ni roha dihani asa toktong las roha nami mamujiho nangakayanak ko nakapahopu pe Tuhan
Nau pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia bina sida maringanan. Nadao manang najonok siya kami ramoti na sida saduna. Molo di baga sa parsikolana kaya nakon nami Tuhan asiroham. Ramoti na sida labor hado laumulak sa parsikolana. Buka roh hado pikiran na sida. Asa takas jatusi na sida. Akapar sejarah na pinasahan ni guruna. Asadong muselaba na sida. Na mga luluy makaluja ho parbinotoani. Molo na mga luluy karejo kaya nakon nami Tuhan asiroham. Say patongom matuhan akapar karejoan na ho bartu na sida di. Asa anggia doho marolo polo marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo naung dapok karejo petuhat tabay silas ni rohay. Asa anggia marhite siya ni Tuhan lam di tada nasida sido tolong. Atok sa hatutangam madang doktor dinami. Dongani ramoti hami Tuhan miyam maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Bay na kabagas nami Tuhan bagas silas ni roha di hami. Lumobi mamuji pasangak guarum dabadiyay. Pasu-pasu akan nahulahami di badia doho di huta. Asang dia marhita kaulaun nami saha pasu-pasu minak tu tonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu. Nah hutangi ho kami di tikting wartani huriam mapala di bagasat tikion. Lungowi mai Tuhan akaragam ni pakobasio pelayanan naik patu pau ni huriam tarlubi di bagasan nasa mingguon partanyangan wik sermon lansia, partanyangan remaja naposo, sermon SPH, rapo panitia di tonga-tonga ni huriam, huwa kami tu adopamu tu hasude, aka kegiatan na naik patu paun ni huriam, suak songoni akan namang gruho na kede puji-pujian, asiro hap Tuhan ramoti pasu-pasu sude udaun nami, pada wakau daun ni sibolis molo tungadong nanang manggugay udaun nami, asanggia sonak so haribu-ribu kami Tuhan, mangguru honak kede nami madohoti aka partanyangan nami lumobi Tuhan di nama muji pasanga pokok homa Tuhan nama jongjongi sudia kaulaun nami asa merdala doh dengan hobat tulomoni roham lao songoni ma Tuhan di minggu sore anon naik patu paun di huriam padidion nabadia doho maka tidak ko kaporsiaon khusus di tonga-tonga ni huriam asiro hap Tuhan di anak doho boru ni huriami tuktu hiro hadoho pikiran nasida asa sitong di hati dakon nasida hodo si hutononna hodo si pujonna tu akatikina nengro alani tu pasu-pasu nasida asa gadia karuas naburju muse nasida nak tu akatikina nengro suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion hubwa kami tu adopa makadongan nami ruas ni huriam na di bagasan las ni roha di namar ningok nasida dia kaulang tahun nasida ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun pardonga saripion nasida takasu boto hami tu pasu-pasu bau umur nagajangi alani nama dok mauliate do hami Tuhan dia kau umur nagajang na pinasaha mu dia manami dohot dinanami jalamangi do hami tu akatikina nengro unang alangasi do tolong tabai Tuhan akagajang ni umuri tabai akapasu-pasu hahi pasoni dinasida asanggia merhitesian itu halam di tadana sida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion macai toro ruas ni huriam na di baga sapar sahiton si jesenia boru tapu bolon weksada na tongon waengok name di rumah sakit Bunda Menteng dia manami amang igultum wek 2 na tongon waengok name di rumah sakit CM dia manami amak situasi tiu wek 2 na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna dia manami amang RC majutak wek 2 na tongon wengok name di rumah sakit Mayapada nang di Sibriel boru tabunan sian wek pitu na tongon wengok name di rumah sakit Brimob nang di Sibenya Barita wek 8 na tongon wengok name di rumah sakit Harapan Bunda nang di nanami inak situmorang boru silaban wek 10 na tongon waeng pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di inang inak si bolon boru marbun wek 2 na tongon waengok name di rumah sakit Eka Hospital asiro hatu hadis sudia kadongan nami namar sahiti nungatu kacita na kadongan nami alani akapar sahitonna nungatung loja kadongan nami mangalulu ya kahamalumoni alani Tuhan mangalopitanga dohami di minggu nami sadarion maboa na kadongan nami namar sahiti tu adopamu
asiro hap Tuhan surduk ko tangamu na badi nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami na marsahiti asanggia marhite tangami Tuhan sahat jala tari parhamalumon nasakko itu nasida masih hollo pehami Tuhan liano mu akahahipason liano mu akagajang yumur asanggia tu akatikina nengro boy hami muse rak marolopolop marlas niro hamamuji pasangak guar munabadiai suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion huwa kami naktu adopamu dongan nami ruas ni huriam na dibagasa par arsak paru kilon ala naung jumolo nyalamu ama siat tonga-tonga ni keluarga nasida ima amang bomer marualam tua pasaribu sian wek walu na hinabaluhon ni nanami inang enni nofani boru silaban asiro hap Tuhan di keluarga naung jumolo nani alak suruh todim nabadiai manorangi rohado pikiran nasida asaunak saya tu matangis unang mangadungi unang madeli nasida aliang jak makirim nasida Tuhan dia kasilas ni rohana naik patongonomu tu tonga-tongani keluarga itu akatikinan engro nang dibagasat tikiope dina naik patu paon di huriam acara permingguan di rumah duka pos rohanami Tuhan ramotamu donganamu huriam lao patu pahon acara permingguani asanggia marhite permingguani Tuhan boy marlas niroha keluarga na di bagasan arsak asanggia marhite sianilam di tadana sida balganya sidohot tolong satu kinai Tuhan nang mula bima hami madapot to nakabagas nami dongani ramoti hami Tuhan di pardalanan padawa kabataba padaw parmaran palas rohanami no Tuhan boy pajupang dohota kanawa wolong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami pe sahat tutangam madang doto dinami dongani ramoti pasu-pasu hami jalo ma Tuhan hilik pangiduan namion mar hite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dina marede hita laos tapapungu ma pelean na paduahon marede mahita Dame sodang rohaki
untuk Tuhan aku, Yesus na palua, o sabihin ulo aku, alani Honaya sada laos jong mahita. Mono hodo huiputun, Yahweh sonang rohaki, say horas dalam artu, nasana hinokopi, untuk Yesus na palua, o sabihin ulo aku, alani martua. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan sa luhut silele na denga doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyana nili homi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gadewap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajom. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang silaw-liaw mi Tuhan. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh
manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajaomu. Sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kangolua siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amen.